Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po ing magmisa tampari, Reverendo Padre Mark Anthony M. Torrecarion. Meko Kenny sambantaya ing Ginoo, duko tamo arapan ing kekatang miglalang, uling ya ing Ginong kekatang Diyos. Kilagyo ning ipampo ning anak, kampo ning banalay Espiritu. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo. At keka antimorin. Mayapayabag po ke kayo ngan. Mayapayabak po mo. Lalapit tamo pasibayo kin Dios kini kim banalay Eucharistia. Anting pamipatutu ning kekatamong alangangang kasal pantayanan. Lalong-lalo na kareng anyawaran tamot pagkalubna kimbanang metong kekatamo. Si Santala Panginoon kekatamong kasalanan bang maging karapat dapat na magmasusi karing banal a misteryo. Ikanli na lang king babae man atin yang akayabe ing lalaki Ginoo pakalulum. Ginoo pakalulu. Ika ing pepakayap king anak ning babayeng pagano pauli ning matibe ng kasalpantayanan keka. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang ginawang sakramento king matrimonyo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O iba, adwan mi keka king kasalpantayan at lugod, ing lingapan me ing pamilya mong makatipon nga ni Keti, king kekang pakalulot malugod na ka, alaking pamisip a emo belikdan, alang luwang emo pilisan at alang tulang emo pinsinan, kapamilatan ding panalangin ng Jesus, ding kanwanan mi pangako karing alangaliwang panaligan no nemo ing Dios, tayranda kaya salang pahinturo, karing kalam ning kayarian mo banwa, itiyanduan mi king kapamilataning Ginoming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kang bemoting banalay Espiritu metong mo king panga Dios, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Henesis. Ngana ning Ginong Diyos, mayap ing magdilidiliya ing lalaki, lalang kung akayabe na. Inya, iba't king gabon, ing Ginong Diyos, miyubog yang miyayaliwang animal at miyayaliwang ayop. Dela nala king lalaki, panakit na nung nano ing iyawos na kareti. Ing lagyong binyena king balang metong kareti, ya ing meging lagyo na. Dinina na lang lagyo ning lalaki ring sablang animal at dingayop. Dapat metong man kareti alang meging karapat dapat akayabe na. Inya papatuturaning manyaman ning Ginong Diyos ing tao at kabang matudtudya, kinuwane ing metong karing tagyang na at serane laman ing lugal at apibatana. Kanita gewaneng babae ning Ginong Diyos ing tagyang akinuana king lalaki, delane king lalaki at ngana king lalaki. At ngana ning lalaki, ngeni mika kauri kumurin, itikabud ing butol ning kakong butol, at laman na ning kanakong laman, mayaos yang babae, uling ibatya king lalaki. Iting sangkan nung bakit ing lalaki lakwanay tatana at imana ban makyabaya king asawa na at ilang adwa maging metong nalamo. Lubasya ing lalaki at ing asawa na. Dapat erapi ka rin iti. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos.
Wan lareng taong mamintu keng Ginu. Nuan laring tawong maminto king Ginu. Mapalad na rin taong mamintu keng Ginu at mabibye tutupad ka rin kayang kautusan. Mga biyayan ka kembunga na ning kapagalan mo, maging masaya ka at minawa kabye. Nuan laring tawong maminto king Ginu. King pibabale-bale mo, ingke kang asawa, mangari yang keng ubas ang mabunga, at makapadurot keng kekang dulang, dahil nga anak mo, mangari lang sa giwang olibong tanaman. Nuan laring tawong maminto king Ginu. Makanyang mipala ing taong mamintu keng Ginu. Ing Ginu, bendisyonan na ka, manibat kang Siyon. Akit mo sanang minawa ing kabiyayan, keng kekaban ning biyemo. Nuan laring tawong maminto king Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Di nga mano mo Ginu, espiritu la at biye, at ilukya ka ring nga mano ning biye, alananga. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ke kayo, At kya ka antemore, pamamasa king maya pabalita agpanggang San Marcos. ligay kya ka o Ginu. Jesus mintaya king sakop ning syudad ning Tiro, mintaya king metong bale, at enaburing mabalo ingat syukarin. Dapot, eya may kasalikot malambat, ing meto nga indong maki anak a babayeng maki espiritong marok, abalita na king atsyukarin i Jesus. Iting indo mintayang agad kang Jesus at siniklawod yaking arapana. Metong yang dayuan tubo yaking Phoenicia, Syria. Pekisabi ng mayap kang Jesus ing palwalane ing espiritong marok king anak na. Dapat pekibat ng Jesus kaya mumuna tala pa mong pakananding anak. Matulid ing kwanan ing pamanganding anak at iyugse ka ring aso. Tutupin ita Ginoo nga nang may kibat ning babaye dampot agyang ding aso lalam ning lamesa makapanganlaking mugmug ayug sering anak. Uli ni ta sinabi ng Jesus kaya king uli ning pakibat mo muli ka at ing espiritong marok mekone king anak mo. Ing babayi minuli ne dinina o disnaneng makakira ing anak na at ing espiritong marok alane pinkeya. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kya ka o Kristo. Pasibayo po, good morning kakayungan. Today, we've heard another story of faith. Pero mo kabud kasalpantayanan. Pero ing kasalpantayanan na agyo ng lampasan, agyan din mga bayat kapag subukan, a relentless faith. No? Hahamakin ang lahat. Bangkanita mo, makalapit king panibataning grasya at yapin po ing ginutamong Hesu Kristo. Well, ing kakatamo pong dimdam a ebanghelyo, masakit ya ing pigdalana na ning babayi, ing indu bang milapit king Dios. Not just only physical, we know na lulupungan de ing Ginong Hesu Kristo, talagang masakit ing milapit kaya. Pero what moves her far from Jesus is the fact ning kaya pong relihiyon, ning kayang pangatawo, eya Hudyo, she is not a Jew, eya Israelita, metong yang pagano living outside
Jerusalem, Israel. Yan po ing kwento na. Inyasat pusaguli ing kayang pamaglapit king Ginong Heso Kristo. At, well, mekadamdam niya pang masakit. Not to torment her, ebang kanita panasakitanin ng Ginong Heso Kristo, pero uling balo na king sarili na, they are just second class. Uling babage ding sarili da king metong aso. Yan ang karela pong panlalaway king sarili da, uling from the perspective of a Jew, then ding pagano para karela. Ela karapat dapat. Pero agyang makanyan po, ing meging sangkan, mangkanite ay eya agad milapit at magkasakit yakin pa maglapit na king Ginong Jesucristo. Sinoong napamurin ning babae, pepakit na ingkababa ng lub. Pepakit na epepay tinag epepay sawul karening niyayaliwang kapag subukan just to go before our Lord Jesus Christ. Kakaluguran kong kapatad, ini po yung maya pabalita kaya katamo, king harapaning Diyos, pantet tamong anak na, malyari tamong lumapit. Sometimes like this woman, panamdaman tamo, tamo karapat dapat king Diyos, na agyang ni katiting ning kayang lugod at ganaka at grasya, we feel that we are unworthy before Him. But let us capitalize on this truth, na ano po ing katutuan, naking harapaning Diyos, parati tamong tanggap kaya, that in the eyes of God, we are special before Him. Inyasat tamo magaduwang isip, lalapit king Diyos. Itamo rin po, marakal tamo kwentong makanyan, marine tamong lalapit king Diyos. But look at the beautiful story of Genesis in the first reading. Yan po ang storya na ning tao. King arapaning Diyos, alata mo dapat pikarine. In the eyes of God, lelanga nakatamo, pakamala nakatamo. Pero ulining pamikasala tamo, ini naman po ing maging sangkanong bakit tami lalapit king Diyos. Ulining pamikasala, like what Adam and Eve did in our history of salvation. Inyasat merine na lang linapit king Diyos, ulining pamikasala. Pero nang biyasa tamang magpakumbaba, lalawating sarili king pamikasala. Again, we are always welcome before our Lord, because in His eyes, we are His special and beloved children. Amen. Talakad tamo po. Panalangin ding maldak. O ibaming at subanwa, susubukan me ing balang tao agpagking tibe ning kayang kasal pantayanan. Ang tabayanan mo kesan at saupan ni pagkalub mo sa ingke kaming kayaduanan kabang aming maniga po. Ginu pakaluluan me ingke kang balayan. Ginu pakaluluan me ingke kang balayan. Para keng kabilugan ng Santa Iglesia, kapilan man sana yung keng pamanyamba, keng modernong teknolohiya, bayong pamamaralanan, keng pibandyan at keng upaya, ipanalangin ta keng Ginu. Ginu, pakaluluan me, ingkya kang balayan. Para kareng pamuntok deng gobyerno, era sa kakalingwan keng ingkarelang upaya, binyening Diyos para keng ikasulong deng karelang sasakupan at bantaryando keng maling kasalpantayanan, ipanalangin ta keng Ginu. Ginu, pakaluluan me, ingkya kang balayan. Para kareng alipnan ning alak, ning droga, ning bisyo at mga rok akaraptanan, mi katetagan lasanang lumapit keng Ginu at manyawad lunas keng masisira rang paying tungulan, ipanalangin ta keng Ginu. Ginu, pakaluluan me, ingkya kang balayan. Para kaya katang makatipon ngayon ni Keti, ing matibe kapanaligan keng Ginu,
Parati sanang manatili kay katamo, bang kapilanman eta milalako kapanaligan, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, pakaluluan me, ingke kang balayan. Ngeni, adwan tamo in sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, pakaluluan me, ingke kang balayan. O Ginoo, ikatarula mo sana, reting kayadwanan, ning mapamakumbaba mong manika pong iglesia. Ipakit mo sa akin kami, ingke kang pakalulu, uling alaking aliwang panligan na namuwi ka. Itingaranwan miking kapamilatan ng Kristo ang Ginumi. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos, ting meto sikluban uling kikakang kayapan, tinggap miyang tinapayang pang mikeka, tinapembungan ng gabon at pipagalaning tao, para kekabi, magawag titapen ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos, ning meto sikluban uling kikakang kayapan, tinggap miyang alak ayam pang mikeka, alak ay ba't king umas at pipagalaning tao, para kekami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baning kakatamang dawon matanggap ya arapan ng Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapan ni sana ng Ginoo iting daon karinggamat mo, kingi kapuri ampon ni kaligaya ning lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo, o ipaming miglalang mananasanang intinape at alak, ababiye mong pamangan mi ketiking yato maging sakramento no ning kekang biye alanganga o ning kekang biye alanganga itinganadon mi kapamilatan ng Kristo ang Ginumi. Amen. Ing ginuman tabe ya kekayu At keka ang yat timorin, nayo laring puso yu makatas na laking Ginoo, pasalamatan tayong Ginoo Dios tamo. iti karapat dapat ampon matulit. Tunay karapat dapat at matulid ding pasalamatan dagang parati at numan ka rin oy pa Dios kingalang hanggat lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato akekang babiye at parangalan kapaminataning kaluguran mong anak inya karampatan mo yung puryan dakat pasalamatan ning balayan ng kekang binukod at ting banal aparating kekang kayantabe. Ulinita kambering samlang koraring anghel garin banwa daralit ming kekan ligaya layon makebelantok ng babiye kapurian keka at ngamingan kakantaang. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mitnuyang banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, o sana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang king lagyu ning Ginoo, nuan yang daratang king lagyu ning Ginoo. Hosana,
king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu ning ginu, nuan yang daratang, king lagyu ning ginu. Tunay kapin banal o iba, ikimpani bataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu muban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Payami dawon ko sa lubkim pamaylasan at kamatayan kinwa na yung tinape, pasalamat ya keka, piraso na't minyanay ka rin kayang disipulo nga na, kuwanan niya itikongan at kananiye. Iting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Maganyan mo naman kay bating apunan kinuha ng kalis. Pasibayang pasalamat kaya kabinya ng kalis ka rin kayang disipulo nga na. Kuanan niya iti kongan minum ko kaniti, iting kalis ning kanakundaya. Ning bayo talang hanggang tipan, amimu para kekit para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan, daptan nyo iti yan ting kapigaganakan kanako. Misteryo ng kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kaya kang kamatayan kaya kami yang papasyang hanggana king datang ka king kekang ligaya. Inyang ining gaganakan miyo ipa, ing kamatayin at pamanyubli ng mebya ning anak mo darawan miya kekay ting tinapin ning biye ating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumba maming pagamuha mo king ikaming ansa na misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ang tingmetong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Pan mi ganapikin lugod muna, kambiyan ng kakaming Papay Francisco, ng kakaming Arsobispo Florentino, pasya ng kakaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na, din Father Nolly, Father Megan, Father John Paul, at ding sablang diakono. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepaynawan at paninayang subling mi at ting sablang may angon na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit, king biye alangang gaban kayabe ng Maria, ing Virhenin duning Diyos, San Jose, ing kayang mal ay esposo, ring nuanay apostol, at ting sablang santo at inapat kimaw mong kaburian, king kakampaning panawon, layon po riyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kamben at kaya o Diyos, ipang mayupayang tatukagam ng Espiritu Santo, kaya king sablang dangalan at ligaya manggaman king alanganga. Amen. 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 Mit mong kapanaligan king Diyos, iba mawastangan kaya ibami. Ayat siya banwam, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwam. Ing kakanan mi king aldoldo, hibiya mo kaya kami king aldongeni, ampo ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pay Saul kintukso,
Nunay kabos mo kami, King Marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kakang pagkalulo parati kang mikabos king kasalan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kang bening maligayang kapanligan king panyatang, ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. Huling kya ka ing kayarian at ing kayapayan, ampon ing ligaya, manggaman king ngalananggo. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din ka kaming kasalanan, nalawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan me, ang pambilog na nagpangking kabarian mo, ika mabibiyat mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabes sa kapilan man kaya kayo. At kya ka ang temore. At ngayon po ipagkalubta mo yung kapayapan king metong at metong kapayapan po. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo yung kordero ng Diyos, niyo yung milalakoking kasalanan niya, tumapalad na ring mayawos, yung apuna ng kordero. Gino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga mano mo, kumayap na po. Hulining alang kupas, alugod na, Inginu sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malangkeyang depatan para karelangan. Anggang Bisaya, ing taong maukeya, iyang painuman, ating taong danupan, king mangayap abage, kayayang pakapsyan.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, darakayanan mo kami king metong at tinapi at king metong akalis at gagawan mo king metong kang Kristo. Sopan mo kaya sanang miyatad king kaligtasan mo at tula king mabilog ayato. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman tabi yake kayo. At kaya ka antemo At rin. bendisyonan na kayo ni malugod at mayupayang Diyos kilagyo ning iba ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine at umenako king kapayapan. Salamat, King Dios. Agrasya daw po kay kayungan.